Mae'r cwestiwn 6 marc yma yn dod o'r papur Cemeg trifflyg sylfaen 2018 ar gyfer blwyddyn 2010. Bob blwyddyn mae tân yn dinistrio miloedd o erwau o weindir yng Nghymru. Mae ymladdwyr tân yn defnyddio nifer o ddulliau i ddiffodd y math hwn o dan. Nodwch ac esboniwch yn nhermau'r triongl tân 3 dull sy'n cael ei defnyddio i ddiffodd tân gweindir. Rhaid i bob dull gyfeirio i rhan wahanol o'r triongl tân. I'ch atgoffa chi, dyma'r triongl tân. Mae angen gres, ocsigen a tanwydd ar dan. Os mae unrhyw un o'r ein yn cael ei dynnu o'r dan, bydd y tân yn mynd mas. Dyma'r ateb. Mae symud ocsigen, gres neu danwydd yn diffodd tân. Gellir symud y gres trwy defnyddio dŵr o injannau tân neu hofrefyddion. Gellir symud yr ocsigen trwy defnyddio curwyr tân, beaters, fel rhaw chi'n taro'r tân gyda'i cael gwared yr ocsigen. Gellir symud y tanwydd trwy defnyddio bylchau tân, neu losgi ardal yn llwybr y tân o dan reolaeth.